Nei mai ki te māturu, te puna pāpāho a Te Mātāwai. Ko tā mai mātou ki te koro mō te reo Māori tēnei rā, a ko Poia Rewi ahau. E toruro ōku nā, ōku nā whakawhanaungatanga me kira me tīmata atu mai Maungapōhatu, Taiarahia, me ki nā hapū kārangarangatanga o Te Uruwera, engari tupa kei roto i a Te Māhurehure, Nā Tirono tētahi tana, tētahi taha mai Maketū ki Tongariro, nā Tipakaue Roro Te Rani Uanuku Kōpako, ā, tae atu tētahi taha hoki ōku ā, he piko he tanipa ko Waikato, ā, Ngāti Wairere, Ngāti Haua, ā, ko Wairere Tamitia. Tēnā koutou. Nō Ngāti Kahungunu, Ngāti Pāhauwera me Te Atiawa ki Te Upokotika ahau, Ria Tōmoana, he kaimahi au i Te Mātāwai. O, tēnā tātou, um, o, ko Rangatira Te Mātāwai, ko tae mai koe Tame, um, ki te tautoko i tā tātou kaupapa. Ahakoa, kua roa koe e kōkiri ana kaupapa mō te ao Māori. Um, nā ko te pātai noa i au, maumahara au te wā tuatahi i piki ai tāua ki Taiarahia. Oh. I tērā wā he tarau poto noa iho, tō oka i tō, tō hope. Oh, yeah, kare. Um, e mō tonu ai tērā wā, ko tāu nā mahi aukati nā, nā, nā tarakihana. Ai. E takahi ana nā rori ki nā urupā. Ai, ai, ai. Yeah. Ah, tērā hīkoi anō tērā, i, koira te wā, koira te wā i haere ai ētahi o tātou, uh, o tātou nā rangatira, o tātou uri tonu i runga i tō rātou nā whakaaro, oh, me, me, ki te āhuatanga o te whakatū, te whakatipu i nā paina, nā rākau. Engari tērā i te whakatipu. Nā rātou ki kī, ā, me whai oranga nā, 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 nā uri o Rūātoki o Tūhoe. Ā, tērā pea e, e hua kai roto i te whakatipu rākau paina, ā, tūrakihia nā, nā uri o Tāne, ā, a Rewarewa mā, a Miro mā, a wērā rākau, ā, hoi anō, ā, i tutū ake te puehu ki waenganui i a mātou e mōhio ana koe. Ā, tērā i tā mai koe i runga i tērā wā, ā, ko te karanga a nā tamariki o te kohu, ā, kaua rawa o ēnei pōkokohua, tātou te whakapōkokohua i a tātou, ā, kia taka, kia takapore atu ki nā, ki ērā whakaaro anō wērā. Ā, nā, nā whakanekeneketanga i roto i ō tātou nā, i roto i nā mārua o Te Urewera. Ā, he mahi nui tērā ki te whakatūhoetana, ki te whakamāoritana ki nā āhuatana o tātou, ā, i nā hīkoikoetana ana i tātou. Tērā wā tērā. Mm. E niki tau i tērā wā, wā kare i kite i ngā kaumātua i te rangi, ko koe tāku i kite ai. Ae, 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 nā, nā te mea, me, me toko aroha noa ki te āhuatana, kei, kei te moe au te, te, te aro nui atu rātou ki te āhuatana, nei pea he huarahi mō nā, mō nā, mō mātou nā uri, tō mātou nā, tō tātou nā reanga. Ā, kua roa tātou e noho, e noho pērā ana nei nā, kua, kua hua, kua hua riro kē ō tātou nā tirohana anamata tērā e mō, mō roto i nā hīkoi kei mua i ō tātou nā aroaro. Ā, hoi nā me te tohetohe anō i a mātou, i a mātou anō. Ā, arā nā whakaaro nā pākeke, anei wō mātou nā whakaaro. Ā, engari, ā, he mahi nui tērā ki te, i, ki te noho, ki, ki te whakaaro i tērā, me, me te āhua anō nei, ā, kāre pai te tika te ko wairua i tērā ki te tohetohe i waku pākeke. Ā, me, me toko māharahara anō ki tērā. Ā, ehara kau he tū whakahīhī noa hoi engari, ā, ā, e kene pea kāre rātou te kite te āhuatanga o ā mātou na kitenga, kitenga whānui. Ā, nā te mea ko te whakatipu rākau, ko wai ka whiwhi hua i runga i tērā? Koirā tā mātou na whakaaro. Nā wai wēnei, nō hea wēnei whakaaro e pēnei nei tātou ki a tātou, ā, ki te tuku o tātou nā whenua, ā, kia whakaparahakohia te wānui a Tāne, ko te, te pūtae o ērā mō āhuatanga. Ā, nō reira, he mahi nui tērā nā te mea, kua roa kē te reanga o tātou, o mātou nā pākeke e noho pērā ana, kua, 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 kua kaha te whakapiri o te whakapākehātanga o te Pākehā i a tātou. Me tō rātou nana māna te, i te mataku tētahi e te nui e tō mātou pākeke. Mm. Ā, ki te, ki te tū atu, ā, ki te, e he. Nē. Ai, tērā momo āhua tēnā, tērā. Mm. Nē. I. Nā, nā, nā ka hoki mai tēnei kaupapa nui i tēnei wā, ā, ko Ira Tumatuma tō whakaaturanga, me te hia kē nei o āu nā mahi. Ina rongo koe i te, te petihana, he aha wō maumahara? Well, ko te tikanga o te petihana nei, koinei te whakahokina o te, nā te, nā, nā nā kupu whakahau o nā kura i te wā tō mātou, tō mātou nā reanga tae atu ki ō mātou nā pākeke kuia, ā, i tērā i tō rātou nā kaha ki te whakapākehā. E, koira hoki, kei noho pono te Māori, Kei noho pono te Māori, te Māori tangata whenua ki te Pākehā ki a Inarani. Ko rātou te te taumata tiketike o te ao. Ā, tērā, ā, he nui ake te oranga ake ki te whakapākehā ki a tātou. Ā, tae atu ki nā kura, ahakoa ko te kura o Ruātoki i kura ake, i kurahia au ki Ruātoki. Engari ko te kura ki Ruātoki Māori District High School, ehara kai te whakatūhoetana i a koe. Ko te kura o Ruatoki ki te whakapākē i a koe, kia pai ai tō, tō whai i ngā mōteatea e i tiratira, te poti me te pira, te kaupeke, te runa, te mara, ma, oh, ka kata te kurī, wana mai, tērā whakapākehātanga tērā, ā, o tērā, tērā momo wairua tērā. Ā, koinei i whai mātou i nā, nā, nā te mea kāre mātou e tino mōhio he aha atu, he aha nō muri kē mai. He aha hoki wēnei tikanga, ā, tērā āhuatanga. Nā, nō reira, nā te mea, i te kura ahau, i te wā i a au te kura i Ruātoki, e kene pea kai raro mai au i 10 tau i tōku nā, tōku nā pakeke. Ā, tērā ka tau mai taku, taku uri a, a Bob Kerr, ko ia te māhita i tērā wā. He uri ki ahau nō Tainui, ā, nō Kāwhia. Ā, Ehara kau nōna te hē, kua uru kē te whakapākehātanga ki roto i a ia. Ā, i a ia te reo iwi, i a ia tētahi reo atu anō nei nā, ā, engari nāna te kōrero ki a mātou ngā tamariki o Ruātoki. Ā, taku uri o Waikato ka kī mai, nō tētahi ata ka kī mai, i tēnei wā, E kore au e, e kore, me kore au e rongo i a koutou e kōrero ana ki te reo. I te papa o te kura o Ruātoki. Kei noho Pākehā tonu ā koutou nā kōrero. Ā, kai reira mātou e tū, e tū naunau ana kai mea, ea, he aha te tikanga o tērā kōrero. Ā, kai noa te tino aro i a mātou te tikanga o tērā. Me tō mātou whakaaro ana, e kare, Ka ripe te tika wērā kōrero, he aha rānei. Ana, me tana kī anō, e mēnā koutou ka noho tonu koutou, ka mau ana koutou i, i tētahi o ngā māhita, ā, e kōrero tonu ana koutou i roto i te te reo, ā, me noho mai koutou i te, i muri i te toru karaka o te ahiahi. Ā, ka mea anō ahau ki taku hoa e te whakawhanaunga anō nō tō Uruwera Richard Arthur, ā, tētahi nō, ā, nō Ngāti Koura, Ngāti Koura ki, ki Ōtenuku. Kāre te tika wēnei mahi. Me noho tonu tātou, ā, te pahu, pahura i te. Ā, nō reira, ka noho mātou i runga i tērā. Ā, ana, nō reira, ka mea anō ahau nā, A me kōrero ai anō i nā kōrero tēnei, me kite au mea ka pēhea rā, ka hahia tātou. Ā, nō reira ka tau atu, ā, me reira ka whakahauhia mātou, ka whakawāhia mātou tokororu, tokotoru, ā, ka noho mātou i muri i te 3 karaka, ā, nō reira ka kī mai a Bob Kerr, ā, nei nā huarahi, ā, tuatahi, ā, me haere rānei kotahi haora i te kohi hamuti hōiho e kararehe hoki wāna i te kura rā. Ā, o ka kore rānei me haere koe te tuhituhi ā, i runga i te, i te papa blackboard. Ā, I will not speak Māori. Ā, ka haere au ki runga i tērā. 100 ngā kupu. Ā, tuhi atu, tuhi atu. Ā, ka mau anō ahau, ka tuhi atu, ka tuhi atu. E eke nei pea i taku mōhio e toru ngā wāhana ka, ka pērāhia. Ā, ka mea ana, e kare. Ka rawi eke pērā rawa i ahau. Ka wāhanū ahau. Ka, ka noho tērā, tērā āhuatanga i a pakeke atu ahau. Pakeke atu ahau nei nā, Ba kai noho i tino, nō, nō toko tūtaki kē hana i ki ētahi o nāi tātou, nei pēnei i a Hana Jackson mā nei i a mā i a au e noho ana i Te Waipounamu ahau. Ka piki atu au ki a Nā Tamatoa ki, ki Tāmaki Makaurau. Kātahi anō au ka rono i nā Māori e tani meme, e tani ana wō rātou nā ngākau ki tō rātou kore e mōhio ki te kōrero ki te reo. Ā, kātahi anō au ka rono i tērā momo tani hotuhotu nei o rātou nā manawa mamae mārika tō rātou nā mamae me taku mea anō, e kare, ka roa hoki wēnei Māori. Ā, ā, ana i reira, ka haere noho mātou i reira. Nā runga i wērā kōrero, ka, ka puta mai te āhuatanga o nā mahi whakatauhanehane i a mātou nā tamariki o Ruātoki. Nō reira taku whakaaro. Koirā kē te tikanga o tērā, o tērā whakahau i nā tamariki. Ki te whakapākehā ki tō wairua. Ki te whakapākehā i tō, i tō ngākau. Kia ngaro atu koe, kua tae ki te wā, Ko wai ahau? He aha ahau? Nō hea ahau? Ia, tērā, tērā momo wairua. Nei pērā, i pērā taku tō mātou ki tēnā. Ana ko mātou nei, nā mea o mātou o nā tama tonu nō te kāinga ko, ko, ko Hirini Melbourne tērā. Ā, noho tonu ana i Tāmaki, e haere tonu ana i te kura tonu i Kura Māhita. Ā, ko aku tāua uri nā Mac Manus. Ia, wērā mai nā Māhana. Ā, ā, nei ko John, ana ko John Ōhiana tētahi. Ā, e kaki mārō tērā. Ā, tē, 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 tērā mai, nō reira ka, ka, nō reira te kōrero hana o te petihana. E te kaupapa nei mō te, mō te petihana nei nā mātou kē i kōrero. Ā, hoi anō ka kōrero mai te, te petihana, ka noho i te aho tōku āhua kuare ki au i tērā wā. Ka rau te tino moe he aha te tikanga o te petihana. He aha, he aha tōna tikanga, tōna whakaritenga o te petihana. Ā, nō runga i nā kōrero tēnā rā, ā, ka tae anō, ā, ā, koinā pea. Ā, tērā ka uru mai nā wētahi nā. Ā, koirā taku ronohana i, i tērā wā, kua tae mai au, kua tae kē mai au ki te whare pāremata e noho ai. I neke hūnuku mai au ki te whare pāremata. I pērā ai mātou, i huihui mātou ko Tamotoa, pai ki te haramai te whare pāremata, koirā hoki te tau o te pōti. A koirā mātou e mea, pai ake nei nā, kai konei te tini me te mano, kai te kōrero pōti rātou. Ā, nē pea nā kōrero hei whāriki mā tātou ki te, ki te, ki te Labour Party nei kia, kia mea mā nei, kia, ā, ki te koro i a Matiu Rata, ā, ki a Whetu Tirikātene, ā, i a Brownie nei, Rēweti nei pea nō, nō Ngāi Te Rangi. Ā, koirā nā, koirā nā kanohi Māori reira. Ā, ā, nō reira, nā, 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 nā runa i wērā whakanekeneketanga, me, me te mea anō, he maha ētahi o tātou ki te tautoko i tērā ki te whakapākehā i a tātou. Nā, he maha tonu o tātou nā, o tātou nā, o mātou nā, o nai tātou. Ā, ko, kua kaha kē te hohou o tō te Pākehātanga kei roto i a rātou. Ā, nō, nō reira, ka tukituki mātou i a mātou anō. Ā, pēnei anō nei a, koinei, Pei Te Huri Jones, ā, e aho a mea, e aho a whaiwhai nei te, tērā mao, tērā korou i nā, ahakoa tangata mārama, mōhio, whakapapa. I, engari i nā whakaaro, e aho a Pākehā nei nā whakaaro o tērā koroua. Tērā wā, mm. ehara kai te whakaiti i a ia. Ā, engari, koirā tērā momo, tērā reanga anō. Ka, ka hua, ka hua, Ka hoa mikirapu nei nā whakaaro o te tangata nei, he whakaaro anō o tērā, ko tēhea nei kei te tika. Ā, nā mātou tonu i noho tonu, ā, noho whakaaro tonu, ā, koirā, ki tō mātou waimaria ki nā tāngata pēnei i a Mātena Baker, ā, pēnei i a Tom Poata mā nei, ā, ko rātou, ā, te, te, te huna whakatumatuma o tērā wā. Me kī rā, ko, mā, ko, ko rātou nā, nā, nā tuakana. Ā, tērā ki te opeope haere i a mātou, ā, e tame, ā, nei kē te huarahi pai. Ā, nā Tamatoa, ā, nei kē te huarahi pai. Nā te mea, kua roa rātou e noho ana i runga i wērā kaupapa, ā, ā, whaka, whakatumatuma ki te, ki te kāwanatanga. Nā te mea kai roto rātou i ngā trade union movements, ā, nā te mea e tino maha ōna i tātai kai roto i ngā wheketere, i ngā mahi wāpu, ā, ki ngā mahi ā, ringawera, mm. ā, tē, tērā āhuatanga. Yeah. E, i, i tērā wā, E koro anō ō mātua, kei te aha kē koe e tame. Ah, koirā tonu. Koirā tonu. E, engari, wētahi o tāua uri o te kāinga ka pēnei mai, e tame, nō Waikato kē tō momo. Ā, e he, taihoa ake nei. Ā, engari, i ki toku waimaria ki tōku pāpā whāngai i a au i a Te Pēhu i Te Purewa. Ā, nāna te kōrero, E rite tonu koutou a nā tamoto ki ō mātou nā pākeke. I haere rātou i te pakana Pākehā. Ā, i whai hoki ētahi o tāua uri i a Te Kooti. Ā, ko rātou i tērā, i haere ētahi ki te, ara, ki, ki, ki Ōrākau. Ā, engari i tutū te pehu i roto i a Te Urewera te haere ana atu o te, o te matua tangata ki waenganui i a tātou i Waikaremoana ki Ruatāhuna. Ka, ka whaiwhaihia tana whiore e te, ā, e te ope, e te ope taua Pākehā i tērā wā. Engari, māmā nā kōrero, ko tētahi wāhi tonu tō mātou whānau, ko ētahi o mātou nā koroua kuia i whai i a Te Rua Kēnana. Ā, e tae atu rātou ki te, ki, ki tērā hoki ki Mangapōhatu. Ā, a wērā kōrero anō wērā, engari taku taha ki wai, ki, ki Waikato, e kaha anō tētahi taha ōku ā, e, i tōku nā whakapapa i Ngāti Haua, ā, nei ki a Wiremu Tāmihana Te Tarapīpī, he keiho mai au mai e, e tō mātou nei tana tuahine i a Kahurangi. Ā, koirā tōku nā whakapapa ki reira. Ā, nō reira tērā whakapapa. E, pērā, koirā te pai o te whakapapa, me i tērā wā ka noho koe nā, e ahu ana au ki hea. Pēnei, kai te pōre, kai te, kai te heahea ahau, kai te pōrari rānei, e aha rānei. Koirā hoki nā whakawhiu mai a ētahi. Whakahīhī, Pākehā kē wō koutou whakaaro, wērā whakawhiutanga. Ā, kāre te, kāre nā, kāre, kāre a Pākehā mā e tino rata mai ki te, tō mātou nā momo reanga, ā, momo, ā, ā, kakī māro, ā, nā te mea, kāre atu he wairua i tērā ki te pupuri ki te āhuatanga ki hohou, e, nā te mea, ka hīkoi anō koe i roto i wēnei hīkoi pērā, ka kōrero koe i a koe anō. Mm. Wētahi wā kāre he tangata i reira hei mirimiri i a koe. Ā, ētahi wā, ā, me kōrero kē ki ngā wairua. Nō reira, he haere, he ira, he haere ira tangata, ira atua. Ā, e kene pea me noho au i roto i tōku nā ira atuatana ke noho tapu au ki runga i tērā. Ahakoa i nā whakawhiu a, a tātou anō. Koirā kē te wāhi taumaha ki runga i a mātou. Mm. Ko nā, ka, na, ko nā whakawhiu kē a, a ētahi o tātou, ā, kia, kia tātou anō. Ā, nā te mea ka noho pono tonu rātou ki ngā tohutohu a Āpirana nā mā Āpirana, ā, ko rātou hoki ngā kanohi, kanohi Māori mō te taha o te Pākehā. Ā, koirā tā mātou nā kite, kitenga ki tērā āhuatanga. Ko rātou hoki te, te huri haere i ngā hapū, ā, me haere koutou te whawhai nā whawhai a Inarani. Ā, me haere koutou ki te mura o te ahi o te pakana tuatahi tērā, Pērā i te, te pakana tuatahi, te pakana tuatahi, ā, i reira anō hoki a Te Puea e kī ana, e he, kāre mātou ki te rata i tērā haere te tuku ā mātou tama ki te whawhai mō Inarani. Ā, i pērā anō ki a Te Rua Kēnana. I pērā anō te nui nō nā Pākehā i a rātou anō. Kāre rātou ki te rata i te Pākehā i te mea i a rātou kia haere ki te mura o te ahi. Ā, wērā, wērā momo āhuatanga i, i tērā wā. Nō reira, taumaha nā taumaha tana i te, e, ētahi wā ka, ka noho puku koe, kaua rawa e huhū mai, e, e tunu hohou nā whakawhiuitana a tēnei tātai ki roto i a koe, ka kore, ka, ka ngaro koe. Mm. Nō reira, ka pēnei koe, pēnei te mau tō te whate whenei. Kaupare atu ki tērā, haura te kaupare atu ki tērā, ā, tērā ki te aukati atu. Ā, ā, kei noho tonu, he mahi nui tērā ki te whakamāori tonu i, i tōna wairua. Ā, kia kore ai koe e ngaro atu ki tētahi tikanga noa atu ki tahi, te, he kawa o tētahi atu i waho i a tāu. Ā, nō reira, koirā te ā, mahi nui tērā. Ā, mahi nui tonu i tērā e pēnei te, te, te kuhu atu nei, te, te kimi i tētahi hau i tētahi hauora ke kuhu mai ki roto i a koe. Ā, kia kore ai e, kia kore ai e, e hohou te mamae, te kikini i tō ngākau. Ā, ke, ke mahia tonu ai a, a pēnei te mau rākau nei, tū, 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 tērā momo āhuatanga. I rongo koe tērā, Ria? Tērā, wērā, wērā, nē. Ai, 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 ai. So hea tō, nei, te rawa, hea te, nā whakaaro koe i a koutou nā tamato, hea te mea i kōkoa rawatu ai tō ngākau, nā whakaaro koe ki ērā wā? Ki te, ki te pai au nā te mea i te, te noho ngātahi mātou ki a mātou anō. Mm. E, ki te, te opeope haere mātou ki a mātou anō. Arā, me tō mātou katakata anō. Mm. E, ehara kau e, e, e āhua pōuri nei te, te huarahi nā wā. A, e tau ai ka ākata anō mātou i a mātou anō. A, ko, te, ko te mea tuatahi ka haere ana koe i roto i te mura o te ahi ki te, te, te wetewete i te whakamataku. E koira hoki tētahi mea nui o, o te, o, o te, o, mm. o te whakapā ki te whakamataku i a koe. Mm. Ke koe, Ngā mea. Te mahi nui ki te, ki te kaupare atu, ke noa atu a Mataku ki rāhaki. Ā, ā, ke noho mai a tū te winiwini, tū te wanawana, whakahīhī, ā, ā, tērā, o tērā momo, tērā momo wairua. Ā, e, mm. He haere ā wairua, he haere ā hinengaro, he haere ā tinana. Ā, haere ngātahi katoa tērā, tērā momo āhuatanga. Ā, kāre, kāre a, a tinana e haere noa iho, ā, kāre a wairua e haere kwaia noa iho, e, engari ka haere ngātahi tonu wērā, wē, tē, tērā huarahi mm. kei roto i a tāu te tangata. Mm. Ai, ai. Tērā o te whakamataku. Ah. Awa ko koe tērā. Ah, ko Māui Tikitiki a Tārana. Koirā kia hoki tātou ki te whakapapa o Māui. Ah, koirā te tikanga o tērā, he, he momo tērā. Ah, he momo tērā, ah, ai tērā pērā kai te tika. Ah, mā roto i ngā hīkoi, ah, i ētahi wā, kai roto i a Māui Tikitiki a Tārana, o kai roto i a Rono, o kai roto i a Tū. Ā, tēhea e tērā, tērā wairua. Ētahi wā, ā, kua hohou mai a, a Riri. Ā, kua pukuriri tērā. Ā, kua anuanu tērā. Ā, he wāhana i tērā ki te whakaanuanu atu ki te āhua. Ā, tērā, ai, e, ā, wē, wērā momo wairua, Chief. Te, te, ko tāua, ko tāua mō te, ne, te taumata o te harikoakoa, ina hoki whakamuri o, o mahara, he wāhi i pouri ai koe? I, Ai, i tōna wā i, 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 i haere pērā ahau. E, engari i, i reira ka, ka hou atu koe i a, i a, i a Pukuriri. Ētahi wā kāre, ētahi wā me wehe mai koe i a Pukuriri. Me ka noho koe i roto i a Tū, Tū, Tūmatauena, ki a Te Anuanu, ā, ētahi wā me, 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 me he mahi nui ki te hāngai ōrite tonu. Ā, pērā tonu nei nā. Ā, Engari he wāhanga anō pea tōna kia haere ki, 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 ki a Tū. Ā, koirā hoki ko te, ko nā kiore a te kāwanatana kei te mātakitaki mai, kei te whātaretare mai mātou mai tawhiti nui, tawhiti roa. Kua pērā atu rātou. Mm. Kai te aha rā tame iti mā. Nē, mai, tiro mai rātou mai tawhiti. Mm. Ā, ka noho pōhēhē rātou. Mm. I roto anu i o rātou nā whakamataku. Ia, ia o rātou nā, whaka, nā whakamataku pōhēhē noa. Mm. Mm. Ā, ana, i, te, i heke i taua wā rā, ka haramai rātou i te mahi wā rātou nā mahi nanakia. Pērā anō i, i a rātou i, i, i haere atu i te raupatu. Mm. Ā, tērā i ki te neke i a tātou i runa i o rātou, ā, o tātou nā nōhana tapu. Mm. Ā, wērā mahi. Ā, ka nekehia tātou i runa i wā rātou nā whakapai pōhēhētanga ki runa i a tātou. Nā rātou noa i kimi i hanga he ture, he kupu, hei herehere i a rātou, hei herehere, hei kimi kupu hei herehere i a koe. Ā, i taka pērā atu tātou, i taka pērā, i takapore atu anō mātou i runa i wērā whakariu, whakawhiu anō. Hoi anō, koirā te pai o tērā rangatahi o te Māui Tikitiki a Tārana. Mm. Kai a hoki māku. E. Pērā atu tō rina. E, tērā, tērā momo, tērā momo āhuatanga. Kai a hoki māku. Mm. Ina tiro whakamuri anō, um, he mahi kua rerekē? i a koutou? I tētahi wā ka i whakaaro nui tonu au ki te huata, te huarahi i hīkoihia. Ko te tino pūtake o te kupu a, a, a Nā Tamatō ko te reo. E, enari, te, te kōrero i te taha i a Tom Poata mā, ā, ā, i hoki mātou i te, i tērā wā, i whakaaro nui mātou nā te mea, kāre mātou he kanohi rongonui. Ā, nō reira, ka kimi mātou ki tētahi kanohi, ā, hei, hei, hei mirimiri, hei whaka, hei whakapiri tata atu ki te huna pēnei toko pāpā ake nei, he mata, he tangata mataku a ia. Āe, nō reira ka whakaaro mātou, wai rā te kanohi nei hei tirohana, hei arataki i a tātou, wai tērā? Koina ka, ka whārikia mātou nā ina o tāna tara. Ā, te nui nā katoa anō he tāne, engari i tau mātou i te kanohi o tētahi kuia ko Whina Kupa tērā. Ā, i whakaaro ai mātou, koinei pea rā te kanohi hei, hei kite mā te, mā te huna mataku. Ā, nā te mea, he momo anō a Whina Kupa. Nā te mea koia te perehetini o nā, o nā wāhine toko i te ora, ā, neke atu kei taku mōhio 35,000 rēhita o rā, o rātou mema, ā, he pakeke a ia, ā, he kaha tana, e rawe au tērā reo e, wā rātou seisei Pākehā, seisei Māori, tērā, wērā momo, wērā momo reo e rua rere ai. Ā, he, e auahi ana nei nā ko ā tērā kuia. Engari, koirā te kanohi. Ā, hoena ka whakahauhia ko, ko, ko Sid, ko Sid Jackson te tangata i haere te kite i a ia, ka kitea e mātou te kanohi, ā, engari ka kimi mātou, he aha rā te kupu? He aha te kupu hei tuku, hei, hei whai? Ā, hoena ka whakaarohia te kupu nei, not one more acre will be sold. Koirā te kupu, te kupu Pākehā i, hai tērā, ā, anei te kanohi, anei te kupu. Engari me hīkoi, me hīkoi mai te hāpua, ā, hīkoihia mai te hāpua rā, ā, i te hiku, ā, taka atu nei ki te, ki te mea, nei ki Pōneke nei. Ana, hīkoihia te, Ha, ana, ka piki te kuia rā, ko Willie Wilson mā, anei, ko, ko wā, ko Comrades o mea, o, o Rotorua nei nā mea i piki atu a Willie Wilson mā, i piki atu ki mea, ā, te nui nā rātou nā, nā Timber Workers o Murupara rā, ka Kainaroa rā, ā, ko rātou nā mea i piki atu ki mea, ki, ki, ā, ki te hāpua, ana, ka tīmata te hīkoi rā. Ā. Mahi nui tērā ki te, ki te, ki te arataki haere nā te mea kai reira tonu wētahi ana i, he ope anō kai te haere ki mua atu o te hīkoi. Ana, anei ko, kei taku mōhio ko, ā, ko, ko Witihira, ā, ko Witihira, Witihira nō, nō Te Tai Tokerau, ā, ko Ama Rauhihi tērā koirā te whaea o Shea Fu, ā, ā, ko rātou te tira haere, te haere whakamua, Ā, i tērā i te kore, te, te whakarite i nā marae ka tautoko i te hīkoi o te matekite o Aotearoa. Ā, ā, ka takahia e rātou. Ā, wētahi, wētahi, wētahi o tātou kāre rātou tautoko. Engari he maha i tautoko i tērā. Ā, koirā pea te, koirā pea te, ko te mahi nui i tērā ki te, i, i, i te whakahuihui i nā whakaaro Māori. Kei hea aua whakaaro Māori rā? Ā, ko nā hāhi wērā, ā, ko nā unions tērā, kei reira katoa te nui nō nā tau, ā, o tātou, ā, tērā ki te whaka, whakahuihui wērā rōpū reira hei, hei arataki nā kaupapa, ā, me pēhea tā tātou ka whakamāoritana ki a nāi tātou i tērā wā. E, ka, ara, ka tuku ai tētahi kaupapa āhua tōrangapū, tōrangapū tēnei wā, koe. Um, te te wā māua mahi, a, a mahi a Te Mātāwai, uh, ka noho ia hei, hei hoa mahi tahi i te minita, i te Karauna, uh, ki te whakaora mai tō tātou reo. Um, kei te whai tonu kia pērā, ahakoa 5 tau noa iho Te Mātāwai e tū ana, ana koina te, te whakamātautau nui ki te nei mā o Korea. Otirā, me te o te poari. Nā, tērā pea kei te pōhēhē mātou ka taea e te Māori te mahi tahi me te Karauna. He whakaaro anō tērā, he whakaaro anō tērā. Ki a au ko te reo i tīmata kē mai ki te kāinga. Koe, koira. O pai ki te mate hoki ināiane, e maha ona e tātou kāre i a rātou te reo. Ā, tērā, tērā ki te kimi atu anō i tētahi huarahi. I, ki te whakatūheitana i a koe kāre i roto i nā kura, kāre i roto i a, i nā mātaurana i, i te, i tōku whakaaro i, i tētahi wā. Ā, kei hoki tonu te mana whakahaere o nāi tātou ki roto i ō tātou nā, i roto i ō tātou nā whānau. Kei whakamāorihia te āhuatana o ā tātou nā whakamāoritana i tō tātou reo, ā, ki a tātou tonu, e mahi nui tērā. Ā, kei te aro atu au ki te āhuatana o te haere o ā tātou nā kaupapa, ā, kua noho kē tātou, kua whakahau tātou mā te kāwana tātou hei whakamāori. Tē, tērā whakaaro tērā. Ā, he hai tātou whai i tērā nā te mea ko nā konakona kei a rātou i awhi. Ka tika anō tērā nā te mea nā tātou anō aua moni rā. Ā, koirā ka āhua whakaaro au ko tēhea te wāhi rua. E kene pea, tirohia nā wāhi kata nā kokona tērā, pēnā hei, pēnā mā, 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 me, me kōrero tātou ki te Karauna rānei, He pēhea tērā āhuatanga i roto i ngā 10 tau, i roto i ngā 50 tau? Me noho tonu tātou i runga i tērā, ā, me te whakaaro anō o ngā iwi, nāianei ko kōrero iwi kē tātou ināianei, ā, he kōrero anō tērā, ā, e pohe ana kei te kōrero hapū kē tātou, mā ngā hapū tērā hei tohutohu i te iwi ināianei, kua riro kē mā ngā iwi tērā hei, hei reo mō tātou. Ā, kei te āhua māharahara au ki tērā. Ā, nā te mea, ka, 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 ka uru atu ko nā, ko Buddha mā, ko wai mā nā mea ka noho i runga i wērā tūranga. Kua, kua ngaro, ko memeha te, te wāhi nā o tāua whānau, o tāua nā hapū. Ā, ka noho nā hapū whānau hei karetao mā ngā iwi. Tērā āhuatanga tērā. A kare e mōhio, kei te, kei te kōrero noa au ki tērā kōrero pēnā, kare e mōhio pēnā, kei te tika taku kōrero, kei te hē rānei. E, engari he, he kōrero hei tirohanga mā tātou nā, kei te taukumekume tātou i a tātou anō. Ā, ināianei, te, te āhua nei, te, te āhua nei, kei te āhua tohetohe tātou, kei a wai te mana. Nō wai te mana? Kei te kōrero motuhake tātou, mana motuhake he aha rānei. Ā, a tērā āhuatanga. Ā, kāre anō waku māharahara ki te Pākehā, kei noho ai i konei, engari kei mōhio rātou ko koe te tuakana, e tuakana teina. Ā, koirā pea me tiro tātou ko wai a tuakana, ko wai te teina. Me kōrero tuakana, taihoa, taihoa ana e Chief, ko hau te tuakana. Ā, ā. Ka tito waha. Pērā pea, aua. Nā. Well, kei a koutou, ko koutou ko te huna kei, kei reira e, e noho mai ana. Ki te wāhi ai, mā mai ai te wāhi i a au e noho nei. Nā te mea ka rau te here atu ki a rātou. Mm, kei te here tonu ai ki runga i tai hīkoi tana ki tōku nā motuhake. Ā, koirā te pai au o ēnei momo mahi, o nā mahi whakaari i te mahi toi, ki te whakamana motuhake i tōku nā, i ahau tonu. Ā, ki te wetewete i te, te Pākehātana kei a, e, kare e taea e tātou, ka noho tonu taua Pākehātana ki roto i a tātou, ahakoa pēhea. Kare, kare e taea e tātou te kare, engari tirohia te wāhi e pai ana ki a tātou katoa. Ko, ko Roata, ko 200 tau tātou e noho ana i roto i ā Pākehātana. Ā, tēnā pea me whakamāori e tātou tētahi wāhanga o tētahi wā. Koirā pea. E, ka, kāre wōku nā anuanutana ki te Pākehā. Ko te mea nui kē nei nā, kia kaha tātou ki te opeope i ā tātou i te wāhi e tika ana, e noho ana tātou i runga i te pono, i te tika, i te māramatanga. Pea, aua. Yeah. Yeah, ka pai. Ka pai. Pātai mai tō mokopuna o Waikare mōna i Wahora. Ina ia i, i mārama katoa ai ki a koe, he tangata toi koe. O i, i harau i, ko, ko rau e whai haere te tā i te, i whai ai tino hoa māo ko, uh, māo ko Hone Tūwhare. Ā, ana anō ai a Hone Tūwhare, rātou ko Hone Tūwhare, ka haere māua ki Haina. Ā, e haere māua ki Haina, ā, tērā, he tangata rongonui a Hone Tūwhare, ā, mōna wāna mahi, wāna mahi kōrero nei, wai a tērā. Ā, nōna anō tērā ao. Engari ka pai a ia i te taha i a Ralph Hōtere. Nō reira, ka noho peita, ā, kua haramai, ā, kore rawa e kai te whaiwhai ai we, kino hoki mō te unu wēhike wērā Māori. Ā, taki unu wēhike, paku tarutaru nei, mokemoke nei, ētahi nā acid traps, wērā Māori. Ā, kua taki naunau rātou, tā rātou kai. Ā, engari, rawe ana te rere o te kōrero. E, ērā tāngata he whakaaro tiro whānui wērā tāngata. Kāre e tino pāpaku. Ka kōrero ana rātou, ahakoa i roto i te reo Pākehā, engari i whakamāorihia e rātou te wairua o ā rātou nā tuhina kōrero, i tā rātou nā kitenga i ā rātou nā tuhituhi. Ā, ka whai au wērā. Ka tae au ki te hui, te hui tuatahi o te Artists and Writers Conference i Tūkaki Marae i Te Kahara i te tau 1973 te tau. Ā, i reira e tūtaki ai ahau i ērā momo tāngata. Engari mai rā anō i a au e tamariki ana, kite ai ahau e nā, kua mātau i a te ira i nā tuhituhi, i nā, i nā, nā propaganda a te Pākehā, i nā, i nā, nā Tiamana, i nā Hainamana, te, te, te toro aeropareina, wērā momo āhuatanga. Ā, engari, e āhua whakahīhī ahau. Ā, pēnā he pai ake te tangata i a ia te tuhituhi, oh, Karauta ka rere, wahi atu kai, ko kei te tohuna a tātau. Engari nā te haeretana ki Canada, ka tae au ki tētahi hui a Heal Our Spirit i Edmonton. Ka tae au i roto i tētahi wānana. I reira tētahi wānana, tētahi huihuina i roto i tētahi rū, i roto i tētahi whare. E kī ana nei te tangata ka haere atu i reira, wahohia āu nā tuhituhi, āu nā hopu kōrero ki waho o te whare nei. Nau mai haramai ki tō, ko tō rākau, ko tō wairua, wō kanohi ki wō tarina. Koe, to, koira te whakaaro. Ko te tikanga tērā mō wā, wānana kōrero me pēhea, me pēhea ai koe ki te kōrero ki te tamaiti. Ā, he peita, he mahi peita tērā. Nō te hokinga mai i reira, ka tūtaki au, ka haramai tētahi wahine nō, nō, nō tāua, nō, ma, nō Te Mātata, ka hari mai tana tamaiti, ā, ā, e waru, tokowaru te pakeke o te tamaiti nei. Ā, na hē ia ki haramai, te hari mai tana tamaiti koe mai. Na ka hoki mahara au ki wana tohutohu o te hui nei i tae au i Canada. Ā, āna i nō reira ka mea au, ka mea atu ai te tamaiti, tēnā kua haramai koe nā, e mōhio koe i te kōrero toi, āe. Ā, tēnā koe me haramai, me hui tāua, māhau e peita mai, he aha koe i haramai te, te tūtaki i ahau, te kōrero i a. He aha i tō māmā i hari mai i a, i a koe te ki te kōrero i a. Ā, ka kī atu au, anei, Mahia koe te mahi. Nō tō māua tūtaki ana taupokihia e hau, whakaritehia e te wāhana tuarua mō māua, ā, ka tuwherahia te pepa, ka tiro atu ahau. E aua pango e wherowhero nei nā, nā tuhika i nei tana, i tana pepa. Wai tēnei? Pā, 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 pā. He aha tērā? Pā, pā, pā. Ki runga i wērā, wērā whakawhitinga, ko nāna te nui nā nā kōrero. I ka kōrero e i ngā ki te wāhi ki te ana ahau. Nō reira ka tiro au, tō te mutunga o ā māua mahi ka kī atu au i a, me tuha e koe, me hutuhutu e koe, me tahu e koe, Kai a koe. Ka pēnei mai ai, ka hōmai ai e ahau. Ka mea mai, whai mai i au, ka haere tāua ki te ahi, ka tahuna e hau. Kātahi anō au ka rono i tētahi nā, kātahi anō au ka kite, ka rono i tētahi, tētahi whakaaro i roto i ahau. I whakaohia au e te tamaiti nei. Nā te, nā roto i tēnei hīkoitana, ka mea nei, e kare, ko hau rā tērā. Mm. Ia, nō reira ta ko tīmata tana i tērā i te mahi. Ā, i roto i tōku nei ira tangata ki tōku nā ira atua. Mm. Nō reira ta ko tīmata tana. Ka tae anō ka kite au i tētahi, koinei te wāhi ka tae anō ka kite au he huarahi mōku hai mahi māku, hai hīkoi māku. ki tērā, ki tērā momo āhuatanga. He wāhi māmā mōku tērā ki te tuku i ētahi nā kōrero mamaetana, katakatatana ki a ngāi tātou. Hei, hei whakamāmā i tērā, hei, hei whakatupera i te tatau o te whare i tērā mō tātou ki te, ki te whakatumatuma anō i a tātou. Ā, ki te whakaohooho wairua. Ki nā wairua, ki te taupoki atu i wētahi nā āhuatana kei te āhua memeha rānei, kei te mamae rānei wērā momo āhuatana kei roto i a tātou. Ā, ā, mai tērā wā, ā, anei tonu tāu e mahi nei tēnei mahi. Kua pakeke haere te tangata, ā, i tīmata ia mai, ehara kai te mea i tīmata mai au i ēnei mahi toi mai rānō i a au e tamariki ana, E ta nona ko 40 e taku pakeke ka tae mai ka tika āta whakaaro au koinei he huarahi mōku. Ā, i ahau i roto i nā 70 ināianei, ā, tērā pea ko, kua mahea te wāhi ki ahau. Ā, kei noho au ki roto i tōku nei, te taha i tōku ira tangata ki taku taha ira atua. Koi, koirā te huarahi o tēnei, o nā mahi toi nei. Toi, mahi toi, peita rānei, e whakaari rānei. Ā, ka haere au te taha i a, i a Remi Panapasia, tērā haere māu ki, ki nā kokona o te ao. Ā, he aha, he kōrero whakapapa. Tērā āhuatanga. Mm. No, tēnā koe, Tom. Mihi rā i a koe, um, e whakaohooho nei i a māua, i a mātou te Mātāwai, ki ō tirohanga ki tō ao. Ā, nāu e tamariki ana, nāu e pakeke ana i tēnei wā. Ā, mihi rā koe te haramai te tautoko i tā tātou kaupapa. Āe, I will speak Māori. Āe. Āe. Kia ora. Ā, nā reira, tukuna i a koe i runga i ēnā whakaaro kai te rangatira. Ā, me te, me te mōhio anō, kia moho mai rā koutou, ā, ko Te Mātāwai te hua, te tōna hua a koutou mai. Ai, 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 ai. Nā tini mokopuna e kōrero Māori tonu ana, Ai, ai. nā kura, ērā mea i hua mai i a koutou me ō hoa haututū, ō hoa pakanga, whakatumatuma o tērā wā. Nā reira, tēnei te mihi a Te Mātāwai ki a koe, ki a koutou. Ai, ai, ai. Me taku mihi anō ki a, ki a koutou tonu. E, ko, ko, te, ehara kau tēnā nōhana, e nōhana māmā. Ā, nā te mea, Āe, e, ērā āhuatanga. Ētahi wā kei konei me, āe, ko te mea nui kei te mahi e koutou i nā mahi, kei te kite atu, kei te, kei te awhi mai koutou i nā mahi e mahia nei e mātou, ko koutou ā, ā, e tohatoha haere i nā, i nā, i nā, i nā kōhatu, ā, i nā mea, hei whakamahi, hei whakamahi, hei whakaoho i nā kaupapa tērā e mahia nei. Ā, e ka tika tonu i tērā nā te mea kei, kei te hara ko au, kua aronuihia mai tētahi wāhanga ki waenganui i a tātou. Ā, ko te mea nui ā, ko, ko nā tānata e noho ana i wērā tūrana, koirā pea, ko koutou pea. Āe. Oh, at Mātāwai we have our vision of Kia ūkaipō anō te reo. What would Kia ūkaipō anō te reo look like for you? Mm. Well, I'm excited that the new generation, even te āhua rerekē te, te mita, pai. E, koirā te mita o nāiane. And, Yeah, um, uh, I mean, as the result of that, that uh, ki ngā tamariki come through from the kōhanga reo, uh, mai te kura kaupapa, uh, kua, kua tipu ake he reanga anō. And, uh, kei te harakoa taku ngākau, tēnei te tira hou e haere mai nei ko rātou mā tērā. Uh, uh, tērā, tērā pea kia, It's, it's, it's about, uh, for me, it's about us um, giving our time and energy to the new generation. I'm excited because the work I'm working with, um, which I'm still working, is having the mokopuna in and having them doing the collaboration work. And uh, yeah, we can do anything. You know, we can do amazing things. Yeah. You know, and we got to do that. So we got to create the magic. The magic we get able to. I have every confidence of the new generation, and so I'm exploring those potential, and also the technology, the amazing technology I'm still learning too. So I'm not leaving myself behind, and haere with my whakaputa mōhio. But I'm excited about, I'm also about having the freedom to be able to do the amazing things that we can do. And for me, in my early 70s, life is just the beginning. And so we just mold those things together. And it's a different energy too, because we're dealing with kids kare rātou mataku. They're not afraid to express their thoughts and their feelings. So we have a new generation that come through. I ahu mai puta mai i ngā matakutana, now there's a new breed, so... It's looking good. Yeah, it's looking good because in the next 2 to 3 years we already have plans of how we're going to do that. Particularly working with the new generation, bringing the musicians together, the artists. So you bring the music, you got the Lawton Kora, all of those young musicians, pulling all of those magical things that are already in the space. And so the artists, the performing artists, and so bring all of that because we have a role to play. We don't have all the answers. We can do this part of it, and we can put that in the middle of the floor, or just like what we've done here. Bring the stuff right in the middle of the beast, so they can feel it, so they can hear it. And ka mataku rātou, they're curious about it, but more so, we got to seduce the mass. Our role to seduce the mass to be able to capture their hearts and their minds and their soul. Mahi nui tērā. I guess. Kimi kimi no, wera rā kōrero, Chief. Pai o kimi kimi, I don't know. Chief. Eh? Pai o kimi kimi. Yeah. I'm seduced. I'm seduced. Yeah, yes. Seduce the hearts and the minds of the people. Ia, ko rahi wā tāu kōrero. Yeah. Kia ora tātou.